fatu Samoa le tu pele ni vaenga le fiafi ile suafa malu tatu ile sutu risoto o folo fatu ai ma fatalo fatu ai la por kalame yo manai o manavo nga venga le foi vaenga le fiafi malo afu la moa le lo fasisi esol tatu tapa o sililang taile li le wa mo fo ni la tatu te feilo yai mo tatu la lua fsila fa yai lungo pe ngol ngalo ea baba yato lo ma lungo pe fa malo lunga le choice tatu ainga fa pel tino kiriso a tainane la wa sina sinol tala le lei na yo tatu tamam tina matua se yo o la vai au fainga luenga tofia le tua iso o se maota ma so se lao le nei vaenga le fiafi e mole atu le fa malo ma le fa taitele ile aingo keriso ile ngalu lue fo le nei aso i ia le alofa ma le anga le leio le tua ia leoa ma fai ona tatou toe fa soa fai on tatou toe tapai fai foi on tatou toe feilo ai ia wale fa mai aina o tatou au nanga le nei vai aso ia wale aso muli muli nei o ngā luenga fa solo ia o sio tatou atunu mai lava le amtanga le nei vai aso se pa ia le fai unga le nei vai aso o le anganga me ma le anganga fa aftai le tua ia o lo ana tausi pea o lo leo pea mai ia malutia pe tatou iona au alofa iona au faiva venga au tatou iai tatou fo launga pe on tatou iai le lau tatou iai tatou ma na yo le manavo ngaluenga ni vaenga le fiafi pi ele li se o tatou se tasi fo ile manulauti o tatou polifesto nei tau sanga e mai se o le tau sanga nei o lo fa amnatu ina ile limas fulu tau sanga talu ona au ma pale maile tautua mlaudanga tatou polifest e vi ia ile alofa maleanga leio le tua i nei tausanga e tele wa o le tofa mamao lea ma le tofa poto leo le tua po olona finangalu na ia tutu lima ia i naio tatou tama me se fo i la toua mo atu ia le au manei au ngā tupulanga o tatou ia nei taimi ia o lo tatou fa manatu ina pea ia le vaiaso fa le nuu o vaiaso tu manga e toi fa manatu ai e le tama ma le taine Samoa e maise o so se atu nuu o le Pasifika le ta ua o le anga no ni ia le o le mela le moli atu le fa aftai ia ila to umalava na tapena ina ni fa moi tausanga e lima sulu wa mavai ia leo au mai le manuia leo au mai inei au ngā tupulanga o tatou iai ia oni alo e fasino i so tatou atunu tama whanau o ainga e kalesia nuu malalafanga ia e maise si o tatou atunu pele o Samoa whapea ni Pasifika ia e whaamnatuina ia lato Measina pe ona iai le manulautia o nei tausanga e whaamanatuina le tā ua o Measina ia ne i whaafonga mai seisi mai tau mai po le ale winga o le Measina a Samoa le ua wha manulautia il tātou polifeso nei tausanga nai whaperetania il tātou komite o nei tausanga o le legacy o lono winga atu se ngangana whaingofi o le manuia o le tofi o le manuia o le tofi a Samoa e tuu whaasolo ia po o leoa whaima au tū o le tātou polifesto nei tausanga o Measina a Samoa e tuu whaasolo a tala noa lai Measina a Samoa o lo tala noa i le ngangana o lo tala noa i le tū maleanga wha Samoa o lo tala noa i le whaaloalo o lo tala noa i mea malava i ia leli o le whaasino manga o le tangata Samoa leo lo o whaamnatuina i le nei tausanga si o tātou ai le tā ua la leo le vaenga lea
o Measina Samoa e tu whaasolo ia le li le ala o mai fo i tātou wai taimi ma tātou fo i vai tau i alo ma whanau le topulanga o le taimi nei le ua au mai a te ila tau lea le mamau o le manuia ma le tāpenanga na au mai nei o tātou tua le o tātou whaamna tuina i le nei fo i tausanga a to le 5 tausanga talu ona whaamna tuina ia le Polyfest i to tonu Aotearoa e vi ia ma whaatai le atua ona o lana pule ma lana whaasoa ua mawhai ei ona ae se tō whai na i tātou tua aua tā oto mai tō mau sunga i whaia onga e mai se o komiti tai tasi ia leo mawhai ei ona tau ave tātou se ia o mai lava i le taimili nei a tātou ilo fu ilai le tu whaaleanganga e iei fu ia tātou Measina whaaleanganga o le kerusiano o le tangata ua whanau fawina o le tangata ua ave atoalo na ola moleli iei fu ia tātou Measina whaaleanganga wa tasi lea pila o le tātou tūmalanga nufa Samoa o le whaaleanganga i ia leli o le whaaloalo le ngata i lea o le ngangana ia le ngata foi lea o mea lofa mata leni wa au mai e le tua lewa wha mea lofa ina ai ma wha ta leni na ai ana whanau i ia leli lono winga o le tofi e tu whaasolo o le manuia e tu whaasolo e pei o Measina Samoa o lo o me ma mita ai so o se tangata Samoa ea e tu whaasolo i ia leli o le na tātou soifua mai lava i le tupu ae Samoa ma le o uina i tātou i le ola whaaleanganga e laua lunga mea uma i le alofa i ia leli e laua lunga le tau tua i totono a inga totono nuu mai kalesia totono o lalafanga e o lava lai totono o whaala potopotonga ma totono o so se 𝚟𝚑𝚎𝚘 o le o 4 pillars a ia leo a Samoa o le ola whaaleanganga whaia mea uma i le alofa whaaloalo ai maise o lau tau tua i tangata tau tua i totono le ainga tau tua i totono le nuu tau tua i totono le kalesia ai alau tau tua i le atu nuu o lo e au mauma e nopi ai ai i ia leli so e au la ona tātou toe wa ai mo tātou toi tepa i Measina Samoa le anga o iolo whai ma whaata i muanga o tātou savalinga whaaleanga o i fo iolo whai ma whaata i ta inga i alo ma whanau o lo o tupu wai ia e te tauna tu whaasolo tauna pasi le manuia ia ina ia tātou alo ma ia tātou whanau ina ia le atua i ia le awane i ave sea le manuia o le vaiaso lale nei le asa whapena ona amatalia ai le whamnatuina o le Polyfest i totonu Aotearoa nei ia mai lava i so se tulangi totonu Aotearoa nei amata mai lava i le South Island i o mai le North Island ia o lo whamnatuina ai le Polyfest i nei Aotearoa 5 tausanga le tau tua le Polyfest i tonu Aotearoa nei o o ina ai le anga no o o ina ai Measina Samoa ia po tātou tofi po tātou manuia na tuto 5 mai nei tātou tua nei tātou mātua ina ia tātou whaawawina i ia leli ia o le veaso la nei le na amata i le Polyfest wa aia le sangisangi fia mai o alon whanau so tātou watunu ia e whaamanatuina e maise o ainga o i kalesia o nuku ia e o e lango ia le tau mawhainga whanau e o e lango le hao o wino whanau i le tūmaleanga i tau ona savali i le tama ma le taimi Samoa e se le mānai e wai pēnota
ola mo ta tupu ai Samoa e se le mana i o mea leo le alu le falo na tai ia o ai lau tautala ia o ai lau tu ia o ai lau savali e te iloa ai le mea te nofo ai e iloa ai le tau le ale vā malona tofu fine e iloa ai le tau le ale vā malona matai e vai le manga ia vi ia leli e iloa ai le tau le ale mea e moe ai vi ia le tua ia ai te iloa lia fiafila tatou wanga i le tatalaina alo ia o le lima sutau sanga le polifesi nei ia on tatou toi foi mai foi le fa au tatou por kalame o le manai o le manava o ngaluenga lea fiafi o le ava leo lea ceremony o le nei tau sanga Samoa e wa e la lele i le vasa la lele o e inu o le vasa This is the space for the violin. so se mea o e o le penina Samoa ya mala male taina le sua le palua pa male sula tonga ya mana tua o tupula na tala voi nei aso kasi mana o faali ali manu e ti le fa Samoa una ole nanu pa mole so take Sili sili lo loto. Wow, ia le atua le fiafia o le talaina la na o le tatou polifesto le tausanga pe ona e sila mai ai lunga tatou porkalama e se malita o le iloa e le taine Samoa palu le ava e mese fo i o le tautu ava e se le ta o vaenga i o sio tatou wanga nu o tatou tu malanga i whanua le awa o ina i to tonu o tatou ainga ina ia malama le ina o tatou walo mwhanau o lo tupu wa i tonu fo o nia tunu o lo tatou no nofo mau mawai ia taua le awa wino i latou ina ia malama i lo latou tofi ma lo latou fasuna manga ai maise o le latou tamali i anga pei lava o le tufa le anganga tau ona tatou i loa o fea le mea tatou te o mai ai ai se awa tatou i ai nunga ni fonga i le ele o le alo tatou wha moe au le afo i tatou wawa ai atu i fina ngalo o le li i tatou ia vi ia le li mata ngo fie mea umal wawa ai atu neva i aso sang fia mai o alo mwhanau ia wale wha amna tuina o tatou polifesto nei tau sanga i maise ia o tau sanga nei le wha amna tuina i le lima su tau sanga ia o le tatou polifesto nei i Aotearoa ia wale wha amna tuina le o tūmanga nuu o ngana o whaaloalo ia e maise o le whaaleanganga mea umalawa o le tau tua mea umaia o le ea o awina i totono o tatou polifest ia e maise o totono a onga teitasi ia o ai whanau ia o ai latou ia au wale lunga na ileanga ia e tu whaasolo ngai whai mai tatou au tu pol manulautia ni tau sama o Measina ia e tuku whaasolo o Measina Samoa tuku whaasolo
le ai ase Samoa le mita ma foi le mita o io o Samoa. Tātou umo Samoa, tātou te mita o tātou o Samoa. Whaftai le li, ia le fu tātou tupunga mai i Samoa. Ia, lewa kake wa ailo Samoa, kake rongo fia Samoa e mita i langa tū malanga nuu o langa ngana. Ia le li. O le vai ngala na le vai aso peua le ufa ai o toi martato o nanga i le manai o le manavo ngalwenga se o tato tala noa i Measina se o tato atu nuu fai foi on tato tala noa i le tu whaleanganga o le manuia o le tofi e tu whaasolo i o tato ainga alo mawhana peiona tu whaasolo Measina Samoa o le tā uala na o tato tala noa ngal lea fiafi nei awane i tai e seinga i tātou i suinga o le nei talu fōu o tātou iai awane i tai e seinga i tātou i mea o angai mai aia ia tātou tū mau ia tātou Measina ia tātou tū mau lo tātou tofi mantua ia le ina wasa ungi tamalo yo se fai oti pele o tala tamalo i lona ainga a oti o no to wole ma ape wibi ia leli a tu ulai le tu lilo fa le nganga fai mai tala Josefa take my legacy with you ia o to wo ma ave lo tofi Fatasi ma utou mele la tau o ai. Ni ia leli. Ma ngia la na o le matango fia o le tō whamma o le tātou manu lau tīwha ni tau sanga. Si o tātou toi vava ai a tātou Measina o le manuia o le tofi mai le atua. E tō whaasolo. Ia o se wa ainga fo i lea i le aso nafi. Le ana amatalia i tātou ia ma le aso lulu. Tātou taliu mai, ia wale wha o wino o tātou mānai o le mānawa o ngalwenga. After dark is hour and we need some light. You know we looking for some time. When I'm feeling real uptight. You know we looking for some time. Soca music will raise any line. You know you tell it to soca. So brighten your soul, let the music shine now. I let the music shine now. Soca is my sunshine on a cloudy day, chasing all the darkest skies away. But sometimes life can be so dark, and sometimes we need a spark, It's happy jumping up for this. Anytime, any place, soca lighting up the ways. It's the race from the base. Happy time, any place, soca lighting up the ways. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Shine your light, reminding all night. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Oh, yeah. Amen. Ese la le tāua le tātou langolango ina ni tātou walo mwhanau. Ia, mese le nao Samoa, Pasifika atoa. Le whaamna tuina lea. Le whaamna tuina le Pasifika o le tausanga. Po le festival lea o le whaamna tuina le Pasifika atoa lava e o lo whangaina ia onga teitas. Ia le li, matango fie. Salo o le aso nei le performa i le tele o a onga o tawalunga fo le aso atai au. A o le aso nei le sa performa i le tele ma le anu i o a onga le sa performa in le aso. Whamalo atu fo i senga i whai a onga, komiti wha foi o a onga, ia masamon kupo ni tausanga. I le whesoasoni ina o na tātou walo ma whanau wa ai atu fo i le aso i le sangi fia o halu mo whanau o seo tātou atunu. I lo latou mita, i le tū ma le anga nuku wha Samoa,
o le ngangana, o le tau tua, le tama ma le teine, o le vā, o le tau le alea ma le matai, e se ma le taua. E ma se la mea ia pei o le siva Samoa, siva mau ulu o le whātau pati, ia o le pese Samoa, mo le atu le whamalo ne tātou lau mua ia na tau wāfo le nei asu. Ia le peo na ia Ghostan Boys, Auckland Grammar School, Liston College, St. Peter's College, Sacred Heart College, St. Paul's, De La Salle, Dalworth, ia whape foi Ghostan Girls lena, pe foi ang ngei, oile si Macaulay High School, St. Dominic's, St. Mary's, ia le Aorere, whaftaile atua i le whaonga ingo nei whanau. Epsom Girls, Auckland Grammar Girls, i le tele o nei a unga sa whawhiawhia nei asu. Massey High School, Tangaro College, o Neanga, ia whapea foi Waitakere College. Ia i la toula ia le sa whawhiawhia nei asu. Mata ngō fia le wawa ai atu i le sangi whiawhia mai o whana. O se lui tau fo i lea mo i lato umalava o tuputupu i Aotearoa. Ina ia whaau Sofia i lato e ao ina le tau tua, e ao ina le tuputupu wae o leolanga wha Samoa i to tono o Aotearoa. Ma se lava lea le whawhel wae, le whiawa tai. O le whainga o le tau tua i to tono o le ainga, whainga o le tau tua i to tono o le nuu, whainga o le tau tua i to tono o le kalesia. Nanga fo i o umalava na mawai mea sina ia Samoa. O le soifuanga wha lea nganga o tangata Samoa. E a fua mai to tono o le ainga. O le wha alo, e a fua mai to tono o le ainga. O lau tau tua, e a o mai to tono o le ainga. O lau ngangana, e a o mai to tono o le ainga. E ia leli. O le alofa wha lea tua le ua tatou a o ina ai tatou. E a fua mai to tono o le ainga. Le ua atu ia onga, o atu i universite, o atu i wha la potopotonga, o wha lau tele eilea. Le mea sina lia Samoa. Ia o ina i tatou whanau, ai ala male mita o le luto le sangisangi fia whanau. Ia mai se ia paufuelio ni o vai tau mal vai taimi Spain mo lato. Ia vai ofo vai taimi a matai ia suenga ma whai mea ona. Ia ave foi le wha mua i lato suenga ma lato mea ona ia. Ai o le tatou manaina manawonga le. Se o tatou tala noa foi le. Le anga o le atua na ia mua i whaalo mai a te tatou. I eleli. A tatou wawa ai le leia le ukuna o le whaalo e lua alo ngai ei. I eleli. O le whaalo alo ele o se mea whaaleanga no. O le mea na maua mai tono tuspa ia ne tatou tua. Le anga o le atua na ia mua i whaalo mai a te tatou. Lea na ia au mai ai. Lea na ia au wina mai ailo na alupele to atas. E whai le tongi ola mo le lalula. Ia le fo tatou ia il vai tau mo le vai taimi o le wha matuina o pupu a ngao le li whaola. Ia i lawal tali tonunga e le na o le taimi nei tatou te wha manatuina. Ia o aso uma ma taimi uma o le tatou fōlanga. E fia la le loto ona o le nei vai tau o le tatou ia. O le tatou wha manatu. Whaatasi na puapua ngao le li whaola. Nanga o ia lea na mua i whaalo mai a te i tātou. Pai foi le whainga o le tautua. O inga nga whaaoa o ina ma inga le tautua i a te i tātou. O Iesu ke riso. Ma ia Iesu o te le isau o tea. Na ia au auna mai tangata a ia o au auna atu i tangata. Amene. I ele ali.
peila o wawai atu fo in liva yasu. Ese le sangi fia mai ne tatou walum whanau. I ele ali. Whaftai loto i le atua o lo o maua pe la tau le avanoa. Ia e whape nā ai ona tapu e la tau le o oina o le tū ma le anganu wha Samoa. I ele ali. Se o tatou wa ai le ia whaftai atu i le i ele ali. Le wawa ai atu i sangi fia mai o alum whanau tasi leo highlight mai o le tatou Polyfest. Toi fo i mai whawina o le tatou Porkalami. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así. Ahora dale. Preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así. Ahora dale. Lo van a matar, porque ustedes no están de nada. Ya yo mangué la con él y tú no vas a coronar. Formerly, this is the space for 𝚘𝗚𝗏𝗧𝗓𝗏. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 and we need some light. You know we looking for some time. When I'm feeling real uptight, you know we looking for some light. Soca music will raise any line. You know we tell it to some light. So brighten your soul, let the music shine out. And let the music shine out. Soca is my sunshine on a cloudy day.
chasing all the darkest skies away. But sometimes life can be so dark, and sometimes we need a spark, It's how we jumping up for this. Anytime, any place, so can lighten up the ways. It's the race from the base. Happy time, any place, so can lighten up the ways. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Shine your light, reminding all night. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Oh, yeah. Amen. Ia na ia o nei highlights na mai o tatou Polyfest ni yaso i ele li e moli atule faftai tele lava i komiti whaafoi o a onga taitasi ia e mai se foi o i lato uma lava o langolongo ina na i tatou walo mawhanau wa alfa amna tuina o tatou Polyfest o nei tausanga i ele lufa maleanga lei o le tua le ua mai le tau le lei ia e mai se foi o le ua tatou waulia mai le tausanga whaamna tuina ele lima sulu tausanga o le alofa o le tua i alo mawhanau o so tatou atunuu ia ina ia whaamanatu pea awane ia vesea Measina si o tatou atunuu na tatou wola matuputupu e ai i Samoa awane ingalo lau ngangana awane ingalo lau tautua awane ingalo lau whaaloalo awane ingalo le alofa awane ingalo le soifuanga whaaleanganga no tatou ola matuputupu e ai Samoa o le whaamanatu fo li la mo tatou wa tatou wawa ai fo i le afionga le atua o lo momoli mai ai a te i tatou ia le manuia po le tofi leo loa o lo tu whaasolo mai le aunga tupulanga ma le aunga tupulanga ma le aunga tupulanga a e sila la i le upo al whata oto fe mai o le tangata le lei o le tangata le lei na te tofia na mea i lana whanau ma whanau a lana whanau a o le oloa o le tangata angasala e te ua lea mo le a mi o tonu e wale le manga mi ia leli a whapea le e te whafonga mai ngefiafi o tātou o tangata le lei o tātou o tangata whaaleanganga tātou o tangata o loo tāo fia le manuia le tofi e tu whaasolo atu i lunga o tātou walo ma tātou whanau i ia leli e le ia se matua e le manao e le manuia sana whanau me le tala al whata otu o le tangata le leina te tofia na mea mo lana whanau ma whanau o lana whanau a o le oloa o le tangata ang sala ia leli mai e te ua lea mo lea mi o tonu o whapena uma ia se matua se tamama se tinai alofo i lana whanau ma whanau o lana whanau whai mai tātou te le nā tia ia mea ia i lātou ai tau atu i lea tupulanga ma lea tupulanga whai mai le tala tuspa i o tupulanga amuli o vi inga i lea tua mai o lātou e whaongalo lātou malosi mo le li lātou te tala ina va venga o lea tua na whaia e lea tua i whia i a lātou waunga tama vi ia lea li praise the Lord e se la ma le tā ua o le tātou soifuanga whaaleanganga o le tātou ia i leango tātou le ia i le uina le ki o manuia i lunga o tātou walo mwhanau mi ia leli ai fo i le tala mose na whai atu le nuu pe a tātou bawa ai te utoi no mei onu tau pe onu ngawhe mei mose ia iai fo i o outou loto upu nei o te whai atu ai a te outou 𝗟𝗔𝗒𝗓𝗔 ule aso nei ia matua o so o ai lau whanau ma ia e tautala ai i le aso ma le aso a tonu nofo le fale a
Pe au tau savavali le ala, ao. Au tau ta oto le po, ao. Au tau tu lai le tai au, ao. Amen. Ai le matau tia o le manuia, o le tofi, na tu wha solo mai ai i au ngā perfeta ma le au apostolo, o le au pa ia, lewa o me le tātou taimi. Lewa wa iai le tātou wanga nuu, lewa iai le tātou ngangana, o Measina ia Samoa. Mai le tuspa ia. Le ale wingo le tala, le anga o le atua, o ia na mwai, whaalo mai a te tātou. Ia pe ia o le mau le whata auto, a o le tama e tusa mona ala, a o ina matua, e le toi tea e se ai o ia. I ia le li, i ia le atua. Mea le e se male tā ua le o ina o tātou whanau. Le anga o le tala fo i lea i o sua, tala fo i lea i o sua le nga whai. I ia le li, le nga whai au ngai inga o akukala ngoa ka male. Pe a whai fo i le anga ia te o tau, o na au na ia i owa. Meila i o Yosua, i nā fili ia o tau i lea sonei. Po o ai tau te au na i ai. Po o atua na au na i ai o tau tamā. O e sai la, sai ai le lai tu o le vai. Po o atua o sa amori, e o la tau le nuu o tau no nofo ai nei. Meile o Yosua, a o au nei malo aina, ma tau te au na i ai Jehova. Mai wa ai le maa ngai ai o le matua e na te tūtu lima le manuia i lana whanau. O le matua e na te whapena o na ave mea le lei lana whanau o whanau a lana whanau. Ni ia le atua. Pe on whai mai tala tuspa ia o le tangata e na te le nā tia ia mea ia latou whanau. E tau watu i lea tupulanga ma lea tupulanga. E o lava i le tupulanga amuli. O e latou te vivi atu i le atua. O e latou te iloa o le malosi e mai le atua. O e latou te iloa o le atua whai wavenga. O le atua na whaia mea umalava. Amen. Ni ia le li. O le matua le leila lina, le whai mai tala na whata oto. O le tangata le leina te tōwhia na mea i lana whanau ma whanau a lana whanau. A o le tangata i lea lofa i lana whangau, e ngaki a waku i lea. Le o loa, whai mai e iu ai lea ngasala. I ia le li. A o le tangata i na te tōwhia na mea le lei mo lana whanau, ma whanau a lana whanau. Mai leo tala tusipa ia, e te ua lea mo lea mio tonu. Ia le li. Ia le tua le fiafi. Fa umala i o tatou mana i o le manawa o ngaluenga. I le fa malosi me le apostolo i le kalesia i 𝚘𝚘𝚙𝚎𝚘. O no tatou umala mo matua. E le se matua i le manao e le manuia sana whanau. Ia le li. Whapea umale loto le apostolo Paulo na ia matua i pulu nau i le kalesia i 𝚘𝚘𝚙𝚎. Le ang whai mai e tala tamalo i le kalesia i 𝚘𝚘𝚙. 𝚘𝚘𝚙 o le mea lea mātou te le whaavai ai. A wae ui lava ina tau au ina mātou la mātou tangata i whafu. A ua whaafouina le i totonu i a te i mātou i le aso. Ma le aso, mātua. Tātou te le mawhaia na o tātou le ngaluenga. Lea le ngaluenga, lea o ino tātou whanau i le ngangana, i le tū ma le anga, a le tama ma le taine Samoa, i le whaalo, i le alofa, maise o lana tau tua, i ia le i loa le vawhea loa i o le tama ma le taine, o le tau le alea ma le matai. I ia le li. Ai foi leo tātou Samoa sa tātou whiola me sa. O whe me mo i le tau le le. O le tau le le ai mo i le. E mo i le tū noa. I ia le li. E alunga i le pulu.
E ia afu le ia a pulpulua I a pulpulu o le wha. A pulpulu o wha. Ewa ai, e nofo le tua tala I le whalo matai. I ia le e nofo I lalo o ulu. E le nofo le luma tala. Ewa I le maanga I o ngā mea o tātou whana. I ia le. Le anga tātou tea. Tātou te le mafuta I pēa ma tātou walong whana. Whai maila I o le apostoli. Kornito. Au wao le mātou pōpua ngā mā masangia ma le wawe mawai. E tupu mai ai mo I mātou le manuia ma mawhai matua silisili ese lawa. Ma le wha mawai. Oka se maha ia so. Aleluia. O le whala ai au nā mo tātou ne yasu. Ina ia awane ia. Ina ia awane o tātou wha vai. O le mea lea mātou te le wha vai ai. Awa e ui na tau wau ina atu lo mātou tangata I whafu. Au o whafu wina. Leo lo I totonu ia te I mātou I lea aso. Ma lea aso. Au o le fiu. A o pea. A o pea le tama I lana tu e tauna tu ai. A o pea le teine I lana savali e tauna savali ai. A o pea tātou whanau I lea. I le tū ma le anga nuku wha Samoa. E ta tau ona a o ina ai tātou whanau. I ia le li. I ia le tua. O le mea la lea. Whai mea la I o le tala tuspa ia. Praise the Lord. Mai tala la apostolo le kale si konito. O loo mato le manatu natu I mea wa aia. A o mea e le wa aia. E wa aia le tala noa al tangata I ma mauto wha. Le tala noa al tangata e wha lea nganga le wa ai. Le tala noa al tangata wa le wha manu po ia I o whanga lana fo launga malana sa walinga. I ia leli. Le tala noa al tangata I ngate le tu whaua lana whanau sa I tu lau. Whai maila I o tala la apostolo. Kornito. O le mea leo lo matou. Le ma natu I mewa vaia. A o mea le vaia. A wa o mea vaia ngata mai. A o mea le vaia e wha vavauia. Hallelujah. Praise the Lord. O le manuia, o le tofi, e au ngā tupula ngā, e o tātou manulau tio nei tausanga, o Measina Samoa e tūwhasou, e o tātou mānai nā o mānawo ngalwenga, a lofa maile atua, wha manuia I si o tātou atu pele Samoa, wha manuia I si o tātou a ingole, tala leia mai se foi le wha ua wino o tūte ma whaiwa o le neiva yaso, ia iai le anga le leio le tua I si o tātou atu nuu, le whenga iai foi ma ngase a malo, ia e whape foi o so se whaiwa I totonu a inga, so se whaiwa I totonu e kalisia, ia whape foi so se wala awina o lo tau ngā lulu e ai, vi ia le tua le nei, va enga o le fiafi, mo le atu whautai tele tātou a inga I lunga o penga tawhailangi, vi ia le lii, Matalasi Solomona whaaftail mafuta mai, whamanuia le tua le fiafi, Mika Nikolau, whamanuia le tua, o sunga ma le ainga, Wili Maa le atinuu, whaaftai, whamanuia le tua le fiafi, Ave Nikolau, whamanuia le tua le mafuta mai, Mafutanga, Tula Niu, Sitangata, ia whamanuia le tua le awai mai, Whaatamali I tifanga, whaaftail mafuta mai, whamanuia le tua I le sunga ma le ainga, ia malelenga fisanga, tui lau malifa, ma loso I fuamuia. Mele vea, whaaftail mafuta mai, fea waip a ping, ma loso I fuamuia. Tracy, kuka, toa o tala le lei, oka se matanga o fia swafa, vi ia le li. Lina Samo Gardenia whaftail mafuta mai whamanuia fo le tua le fiafi unasa talavou whamanuia tele le tua Malia Paleti whaftai Meipo Ayolupotea Misa Watekini
sunga whawhengainga ia pele mapsua whawhtai le mafuta mai le sunga whawhengainga kena ka pisi kena ki pisi whamanuia le tua upu ese sunu i tau ma lole soifua manuia ia whapea fo ile uso au tauna sunga whawhengainga ia mataia whatutu ma lole soifua manuia ia whamanuia tupo ile tua ile tofine ia valasi tunia ma le ainga whawhtai mafuta mai so tofine le ia pole mamai anga le leia ngā lofa mā lole soifua manuia. Denise losa whaanu whawhtai. Ia eol tautalangia whawhtai atu si o tātou ainga via le li vise sio amito nai mā lole soifua manuia. E seta yopo sakaria ia vi ia le toa le vaenga o le fiafi. E nisi sunga whengainga ia va. Fiu saipele mā lole soifua manuia. Ia pea fo isi sunga le likule o tātou yupi good money transfer sunga i lata ma le futua i a tol susulu whaktai mafuta ma le vaenga o le afiafi sunga whengainga i a sua matamua whaktai mafuta mai whamanuia tele le atua le vaenga le fiafi si o tātou ainga i a ula whaleni whaktai sunga whengainga i a manaima whaimalo whaamanuia tele le atua i sio tātou ainga ia leanga leo le tua tātou tue whilai fo il verse 4 mua mai a tau neo lauto auna pasta mai whaamanuia tele le atua ono Yesu amene amene Samoa ewa elalele ile vasa lalele oe inu ole vasa Formally, this is the space for 𝚘𝚙𝚎𝚢𝚑𝚝. so semea oe ole penina Samoa ya mala maleta ngole sua le palua va male sulla tonga ya manatua o tupula ngatala 𝚘𝚑𝚑𝚗𝚒𝚑 kasemana 𝚘𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑 Samoa una ole nanu fa mole so take Sili lo loto And we need some light. You know we looking for some time. When I'm feeling real uptight, You know we looking for some time. so come music go raise any line. You know we tell it to some time. So brighten your soul, let the music shine now. And let the music shine now. So guys, my sunshine on a cloudy day, chasing all the darkest skies away. But sometimes life can be so dark, and sometimes we need a spark, we need a spark. Yes, I'll be jumping up for this. Anytime, any place. So can lighten up the ways. It's the race from the base. I'll be any place. So can lighten up the ways. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Shine your light, reminding all night. Well, sing it out. Sunshine, my soca sunshine. Shine your light, you make the place bright. Oh, yeah, yeah.
tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira como yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Lo van a matar, porque ustedes no están de nada. Ya yo mangué la con él y tú no vas con nada. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.